Fasìn cumò il zûc des robis che a fasin stomi. Cognossêso nons par furlan di robis disgustosis? E i vuestris parincj? Provìn a viodi. Induvine, induvinel, o soi tonde e maronute. Dentri il nâs o stoi dute dute. Ce soio? Sempliç, o soi la letare B, ven a stâi la pirule o cracul. Provìn cumò a viodi se tu o i tiei parincj o amîs o savês cemût che a puedin clamâsi ancje lis pirulis. O vês 10 seconts par pensâ a almancul doi altris nons. Lis pirulis si puedin ancje clamâ cagulis, cracui o crostis dal nâs. Lu saveviso? Brâfs! Savêso cemût che si clame par furlan chê robe verde o zale che e ven jù dal nâs, che o viodês inte letare A? Par furlan, la robe verde o zale che e ven jù dal nâs e che o viodês inte letare A si clame snacai opûr smoc o pavêr. Uah, ce stomi!